Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei foi aso fou, malo le soifua. Le tautua faifaipea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa, ae usi mai o le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua i lenei aso. O le avanoa mulimuli le aso ma le afa aso. O le aso Gafua le vaiaso fou mo tagata Samoa e fia talosaga i le se'i o le quota 1600 avanoa nofo mau i Niu Sila. Peitai e le i uma lava ona faatumu avanoa 1600 o le 2023, ma ua toe apaapa mai ai le Afioga a Namulau'ulu mai Niu Sila i le faapaaga ma le Susuga a Lauafia Katie Moananu mo tagata o le tatou atunuu o lo o totoe e fia maua pea ni pepa faigaluega o avanoa o le 2023 ia fesootai ane i lo latou ofisa. Ia, e le e taumate o lo o i ai lava e o lo o saili foi ma e o lo o mo taimi nei ona o le suegata foi o faigaluega. Ia, o lea o lo o i ai nai avanoa lea e totoe mo matou po o ai lava o lo o fia fia maua le fesoasoani ia i pepa faigaluega mo mo le kota. Ia, na susu mai la ia lea lea e matala le ofisa mo nei ma taeao mo ia ma le taeao o le afa aso o le Aso Gafua. Ia, e toatele o le atunuu o lea ua ua faavaivai ia i tulaga ia ae faatoa ou taunuu mai le Aso Gafua ia mo nai avanoa ia e o lo o totoe aua e o lo o fia maua le fesoasoani i tulaga o pepa faigaluega ona o le sailiga ta o pepa faigaluega i lenei taimi. Talu le toatele o le atunuu i Savaii e fia maua nei avanoa mai le motu tele, lea ua tatala ai foi le ofisa malaga fou i Salelologa i Savaii i le vaiaso fou. Ae o le tala tuliloa, o le galuega sa faia i Satupaitea lea na molimauina mai ai le siitia lava o le aofa'i o le atunuu. Sa oo ane e faatumu talosaga mo le se'i e ui ina e lē mautinoa, ae o le laki lava e fai ai pe a manuia i le se'i. O le Aso Gafua o le vaiaso fou afa aso e faagata ai lenā fo'i avanoa mo tatou tagata. Tala toe tuliloa i le matai tamaitai o se tusitala ma tusi solo polofesa le Susuga Papali'i Sia Fikeao. O lo o taofia pea i lalo o le vaaiga a leoleo ona moliaga e aofia ai le fasioti tagata faamoemoeina, o le fasioti tagata paivalea, o le umia o auupega matautia, ma le faaoo manua tugā. Ua toe tolo atu i le vaiaso fou lenei mataupu e le Afioga i le Faamasino Judge Fepuleai Amberosa i le uma ane ai ona toe tulai i le vaiaso nei ma lipotia le Talamua Media mai le Faamasinoga ua manao lava Papalii e tulai e fai sana faamatalaga i le Faamasino faapena ona avatu i ai le avanoa. Ma ia saunoa ai i le Faamasino e fia tautala lava ia mo ia ona e le i lava se taimi la talanoa ai ma lana loia le Afioga Unasa Iuni Sapolu. O le vaiaso talu ai sa talosaga ai Unasa i le Faamasinoga mo le taofia ona faasalalau ni vaega o lea mataupu ma le suafa o le ua molia. Peitai, tala Papalii i le Faamasinoga e pei ona lipotia le talamua o ia o le tagata tusitusi ma e leai se mafuaaga e ala ai fua ona tuu le faalauiloaina o lona igoa. E le o lagolagoina foi e Papalii le talosaga a lana loia iā Unasa le mataituina muamua o le tulaga tau i lona mafaufau a o le i faia lana tali i ona moliaga. Ma ina ia ta'u foi i le Faamasinoga, o le tiapolo na faaosooso iā te ia e fai se solitulafono. O le tiapolo foi na faaosooso iā te ia e pule i lona ola i le uma ai ona tupu le faaletonu. E ui ina e le i faia sana tali i moliaga a leoleo e pei ona taua i luga, o le tasi le fasioti tagata faamoemoeina, tasi moliaga o le fasioti tagata paivalea, lua moliaga o le umia o auupega matautia, tasi le moliaga o le faaoo manua tugā. Ma ia teena tuuaiga a leoleo, na ia faaaogā le naifi e faataunuu ai le solitulafono, ae o le galuega a le tiapolo. I le faamasinoga i le vaiaso nei, sa manao ai lava Papalii e lau atu ai le faaiuga o lana mataupu e pei ona lipotia ae se i malōlō foi le agaga o le ua maliu. Peitai na faailoa i ai e le Faamasino Judge Roma mataupu e ao ona faamautu muamua, aemaise ai lava e le i faia sana tali i moliaga. Ma toe faamanatu atu i ai e le Faamasino e toe mafaufau i lana talosaga na avatu e tulai ai ia ia lava mo ia, ma fai se la tala ma Unasa. O lo o i luma foi o le Faamasinoga le talosaga a Unasa mo le siakia o lona mafaufau e ao ona faia muamua a o le i fai sana tali i moliaga. Ma ia talanoa iā Unasa mo le toe valaauga o lea mataupu i le vaiaso fou, ae o lana tala e pei ona lipotia le Talamua Media e le toe alu ane i se faamasinoga. Ma o lo o taofia ai pea i lalo o le vaaiga a leoleo. Mai le fono a le Palemene i le vaiaso nei, usi mai le faafofoga i lona tuliloaina o nisi o mataupu o lo o talosaga e faipule mo latou itumalo e pei ona faauiga sesē ai e le faipule mai Anoamaa po o le itu o agaia le Malo le Susuga Alaiasa mo e faaauauo tapuai i Sepulona Moananu le forensic audit po o le sueina o tusi a le Malo ma faasao atu i ai e le Afioga a le Palemia Fiame Naomi Mataafa le mafuaaga o le forensic audit. Pei ua fai ai le tatou mea lea lea sa i ai foi i totonu o le tatou tupe, tatou forensic audit, suesuega faapitoa, suesuega o mea sa sese, po o le a se mea ua agai i ai aua o lea ua le toe i ai se tupe ua toe faaagaaga mo lenei tausaga. Ia, ae le iloa po o i lea ua tulai mai ai le mea lea o le Anti-Corruption Unit lea ua fai. Ia, manaia pe a faapea o le fua lea o le mea, ae se i fai mai, se i accountable tagata, a, ia faaalu le tupe, a o tutusa ma le po o le a se faaiuga o le mea ia iloa e tagata, pe sao sa gaoi le HRPP i aso ia o tulai mai. O lea e faatalitali atu i ai uma matou, e le o tuumamaina foi. O lea matou te tatalo ma faatalitali, o le a le faaiuga o le mea lea? O le a le faaiuga o le mea lea? Ia, talia lupe o maunu i ia tulaga. Siitaga o totogi, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, atonu o lo o matau mai e le Maota e taumafai lava le itu a le Malo e tuuavanoa ina ia sao ma uli finagalo faaalia o le Maota. Ae ua ou manatu i le saunoaga a le sui usufono lea e faapea i le forensic audit i le faapea mai o le saili lea pe sa gaoi le HRPP. Ia, e faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faafofogaaga foi a le Maota, e le o se agaga lena o le sailiga e tauala mai i se okika faapitoa. E silafia lelei e le sui usufono o le tagata e masani i tulaga tau faamaopoopoga o tupe. O so o se fesuiaiga o se Pulega, e tele lava ina ia faia sailiiliga faapea e manino ai le taotoga o le Faalapotopotoga po o le itutino. Na o le pau lena o le itu lea ou te tulai atu ai lau Afioga. A faapea e saili saili ae sao e gaoi, ia, o sailiga lena, ae le o le autu lena o le faamoemoe o le fai o le suesuega faapitoa lea. O le autu, ina ia manino le Malo fou po o fea le mea o taoto ai, aemaise nisi o tapenaga tetele o atinae a le Malo. Ma le faaaloalo. Ia, ou te iloa lau Afioga i le sui usufono mamalu o se tasi foi o Suetusi Sinia, sau le malamalama lou finagalo i le saunoaga a le Malo, le Taitai o le Malo. Ia, faauma maia lau saunoaga toe tasi minute. Ou te faapilau ma le Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, ae le na o le… e le se pau lenei o se suiga o se Malo. Ua tele tausaga na tatou ui mai ai i fesuiaiga o Malo, a o se taimi muamua lea ua fai ai le mea lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, e taulagi lava i le 40 tausaga o tulai mai le HRPP. Ia, o fea la le vave ma le fai soo o suiga o faigamalo? E le o se mea o fai soo po o tupu i inei ia tatou. Atonu o le suiga pito lata mai, o le taimi lea i le faaiuga o le Nofoaiga lea i le 85, lea na fesuiai ai le faigamalo, see ese mai matou sa i ai ma Tofilau, ae see atu Vaai ma Tupua, 85 i le 88. Gata mai i ina se fesuiaiga lea faatoa tupu i le tatou faiga palota o le 21 lau Afioga. Ia, e talitonu lau Afioga i le sui usufono mamalu ua malamalama lea tulaga. Ia, faafetai. O lea ua Ia, maua atu. Faafetai. O le mea foi lea sa tau popole ai, ina ne i fai ma faiga faavae i le agai i luma. Si tamai suiga lava, aumai le… Ia o le mea lena e tatau foi ona tatou vaavaai i ai. Ae ui i lea, ia, e fai lava o lea e sao le agaga e fai ai, e talia ma le fiafia. Ae usi mai le faafofoga i isi vaega na laga e le sui usufono o Anoamaa 1 ma o lo o talia ai se tali mai le Malo. Tatou siitaga o totogi lea na sausaunoa i ai nisi o sui usufono, ia, faafetai pe a ua maua siitaga o aufaigaluega a le Malo, aemaise nisi itutino o le Malo. Se o le mataga lava ia o lea mea e te tu atu toe taumafai e faalelei oe i totonu o le Palemene. E te tu atu toe lauga e tatau ona sii oe. E le o se mea lena a tatou e fai. O le mea a tatou e fai, na tofi mai tatou e vaai tagata. Vaai mea e manuia ai. A o tatou, pe manuia pe le manuia, ia seiloga lava ou te vaai atu ua au se totogi o se sui usufono i se afa miliona faatoa ou faafetai atu. Aua o le totogi lea e i ai nei, e le taitai ona tutusa ma le mea la e faaalu e le sui usufono i lona itumalo. O le mea lena e tatau ona tatou vaavaai i ai, aua tatou te toe oo i ia mea. Faafetai o lea ua manuia le aufaigaluega a le Malo. O lau fealualuai foi i Samoa, o lea ou te tau maua i isi au vaega ia, ou te ofo i le omai mamao mai Vietnam ae omai fai barbecue i luma o le auala i le aso atoa. Ou te ofo i le talia po o ai lea e faia nei pemita e talia ai nei tagata. A ua aveese ai ma avanoa i nai tatou barbecue. Ua e vaai nei la i le mea lea e tupu? Ua tau leai ni tatou tagata e o e fai le mea, a ua fao e tama nei. Se i tau silasila ifo alii i le allow ina o pemita i nei tagata, aemaise o Saina na tatou omai nei foi faapea o le a aveese Saina, a ua o atu nei, ola, na o le faatupulaia le mea lea e i ai. Lau Afioga i le Faatupulaia. E mafua se faamatalaga ona o lea ua oo tonu lava i le vaega lea. O le matou asiasiga na ma poloaiina ai maua ma le Susuga ia, le Afioga ia Ale, ma te o e vaai papatiu ia e fai faasolitulafono. E atoa lelei le aso alu le matou asiasiga. O lea la ua uma lelei lava ona foia faafitauli ia. E le o mafai foi ona allow ina e le tatou Matagaluega ni barbecue faapea e solitulafono. Ia, e le o se tala ave, e le o se tala e faitauina ai, a o le tala moni lava. Ua uma ona logo le vaega lea, e le o i lalo o le Tulafono, ma o lea foi ua uma ona faatonuina tagata ia. Ia ma le faaaloalo lava. E le o se tiute lea o se Minisita Lagolago, o le tali mai i se lauga a se sui usufono matua o le Maota. Se o lea e i ai le Minisita e see talaluma e tali mai. O le mea lea e ala ai ona tupu le sese o mea, o le oso vale vaeane le tatou Maota. Ia malie le sui usufono Oso mamalu, fuafua, oso fuafua. Lau Afioga i le Ua Fofoga i ai foi le Fetalai. manatu o le E le Nofoa. i... Ia, Sorry. ia. E ala ona tali atu leaga o lea na faatonu ai maua e le Minisita. I nisi o tala ua maea faia ai se leleiga faaleaganuu i le va o afioaga e lua, Samata ma Fagafau i Savaii i le itu atu i sisifo o le motu, e pei ona tatou lipotia muamua atu le maliu mai ai o se alii talavou talu fevesiaiga e sootaga i eleele. Ua i lima o leoleo le suesuega peitai o faamaonia e le Komesina o Matagaluega Auapaau Logoitino Filipo e toatasi o lo o taofia e sootaga i le solitulafono o le leleiga faaleaganuu i le va o auaiga ma le afioaga o se tulaga e aoga tele i taimi o le faamasinoga ae o le faanofo filemuina ai o lagona o auaiga o lo o aafia. O le tulai mai pea o tagata maliliu afua ona o eleele e le o se faaletonu fou i lo tatou atunuu ma faia i ai faaiuga a le faamasinoga ae o faaiuga-nuu. Pei foi ona molimauina ai le fevesiaiga i le va o le faipule o Sagaga ma lona aiga lata mai nei, talu e sootaga lava foi i eleele ma molimau ai matai o lena afioaga i le feioaiga ma tusitala o se mataupu e le faatoa tupu lena finauga i eleele. Ae o taofia ai e leoleo le tama o tuuaia i le maliu ai o le tagata mai Savaii talu le feeseeseaiga i le eleele mai le motu tele i le amataga o le vaiaso. Ua faamauina ai talafaasolopito o taaloga sii uamea mamafa a le lalolagi le igoa o Samoa ina ua ausia e ana tagata sii e toalua mo le taimi nei le toasefulu pito i luga o tagata sii mamafa a le lalolagi. Ua agavaa ai lena toalua i taaloga Olimipeka lea e fai i Falani i le masina fou. O le susuga a Don Opeloge ma le tamaitai ia Iuniara Sipaia. O le taunuuga o mau taaloga faava-o-Malo o lo o faamanuiaina mai ai i laua ma ua mautū ai nei o la tulaga i le taaloga siisii Olimipeka i le masina fou i Falani. Faafetai lau faafofogaaga i le tautua faifaipea a le Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi itula mana atamua. Faafetai foi i le Wendy's Design o lo o i Fugalei mo le ofu matagofie ae faasoifua ia.